Kia ora e te iwi e haere ake nei i Te Karere, koia te hui tūmatanui tuatahi mōna hei ariki nui hou o Ngāti Tūwharetoa. I tae atu a Te Rangimāheu Te Heuheu ki te poukai ki Waahi Pā i Rāhui Pōkeka i te rā nei. Nā, kua roa te iwi o Te Aitanga-a-Māhaki e tūmanako ana kia tū tētahi poukai ki roto o Te Tai Rāwhiti, ā, nō te rā nei i ea ai tā rātou tono. Ā, kua roa ngā iwi o te rohe o Pare Hauraki e taka ā-roto ana i te kino haeretanga o te ora o Tīkapa Moana. Engari tērā pea he ara whakamua kua hua ake. Nō reira, kei ngā mōtoi kahurangi o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki Te Karere. Koia te hui tūmatanui tuatahi mōna hei ariki nui hou o Ngāti Tūwharetoa. I tae atu a Te Rangimāheu Te Heuheu ki te poukai ki Waahi Pā i Rāhui Pōkeka i te rā nei, ā, i reira ka manaakitia e te Kuīni Māori e Ngāwai Hono i te pō. Kia tahuri ake tātou ki a Pōtaka Maipi. Pōtaka, kei a koe te wā. Tēnā koe te manahau e ai ki te waiata whakatau o te hau kāinga nei o Wāhi Pā o Ngāti Mahuta, nau mai rā, haere mai rā, āe e tika ana i tae mai te arikinui hou o Ngāti Tūwharetoa, a Tarangi Māheu Te Heuheu. Poukai whakamahara ki a Kingi Koroki ki Waahi Pā. Oh, he rawe te kite atu, he rawe te rongo i a Tūwharetoa e whakaeke tahi mai ana. Ai aroha tonu ana, e kawe tonu ana i te mate o Tā Tumu. Engari te kite atu i te ariki hou e tohu ana ki te ao Māori, ki te ao, ā, he ariki e ara mai ana. Arā noa ngā tūhononga o ngā whare ariki i tīmata mai i Pukawa. Nā koutou tonu i whai wāhi mai Te ariki nei a Te Rangimāhau ki tōna piki tūranga e tika ana, e tika ana. Anei anō te iri i tērā kōrero ki runga ki a koutou, wāhi pā, wāhi tangata, nā koutou Tūwharetoa i whai wāhi ai ki tōna Tūwharetoatanga. Kia manawanui mai ki a Ngāti Tūwharetoa. Ā, i a mātou e hanga i tō mātou whare kia tāruatia anō, ā, me te mōhio, ā, matea te he tētēkura, āe, ara mai ra he tētēkura, āe, engari kia manawanui mai, ā, ki a mātou e tūtū ana i tō tātou nei whare, kia tū anō ai, ā, kia tū pakari anō ai tēnei whare a Ngāti Tūwharetoa. Ko te painga anō ko tōia katoa mai ngā iwi o te motu, ā, hei āhei kōrero tahi, heoi ka hoki ngā mahara ki te, ki te kupu a Kīngi Tāwhiao, whakatūria e au tēnei taonga hei awhi te pani, te pouaru me te rawakore. Nō reira, ko tōia mai ō tātou mate, o te matua rā, ko te wānga ki a tātou he tangi ki tā te ariki ki a Tumu, ā, e aroha ana, ā, tē taea te tatū atu ki roto o Tūwharetoa, nō reira, ko tōia mai e te ariki ki a Te Rangimāheu, hei te wāhanga ki a te ariki a Tumu. Nō reira, he wāhanga kia tangihia ki ō mātou mate, heoi, he wāhanga hoki kia kōrerohia i ngā take o roto mai tō, i ngā iwi, otirā ko te āhuatanga ki a Aitanga Māhaki anō hoki. Te taupa e te hau ngā tamauri ai e. Arā te kōrero o Kingi Koroki ka waiho a Waahi hei kāinga mōku. Pōtaka Maipi, Te Karere. Nā, kua roa te iwi o Te Aitanga-a-Māhaki e tūmanako ana kia tū tētahi poukai ki roto o Te Tai Rāwhiti, ā, nō te rā nei i ea ai tā rātou tono. Mō ngā kōrero o te wā, ka whakawhiti atu tātou ki te marae o Waahi ki Rāhui Pōkeka, otirā, ki a Mātai Smith o Tūranga FM. Mātai e hoa, ā, te āhua nei kua whakaaetia e Te Arikinui Kuini Ngāwaihono i te pō me te Kīngitanga ki te tono motuhake a tō whānau, Kāre e kore, kei te hurō koutou katoa i tēnei rongo pai, nē rā? Ā, i tika tonu tāhau te manahau, kei te hūrō, ā, kei te harikoa katoa taku whānau o Te Aitanga-a-Māhaki i te rongopai i tukuna e Tuku Morgan i te rā nei, ka tū tētahi poukai ki roto o Te Tairāwhiti a te tau e tū mai nei. Kia mōhio mai rā koutou, he tono tēnei i whakatakotohia e Te Aitanga-a-Māhaki e ono marama ki muri. Mai i taua wā, ā, tae noa mai ki tēnei wā, 33 ngā poukai kua hokihoki mai rātou hei taunaki i te kaupapa nei. Engari he hononga mai rā anō tēnei kaupapa. Nā Tuku te karere i tuku. Ko tāku, ko te pānui ake i te whakatau a tō tātou Ariki nui. Te wiki tuarua o Noema Whiringārangi a te tau e tū mai nei, ko whakaae atu kia tū te poukai ki runga o Te Aitanga a Mahaki ki roto i Te Tai Rāwhiti. Mai i a Te Wherowhero i te, i te whakahaerenga o te hui ka tū ki Pūkawa mō te Kīngitanga te kaupapa, i reira a Te Kani a Takirau, a Te Wherowhero, ā, me ngā tini ariki o tērā wā. Ka taka mai ia reanga, nē, ia reanga, ia kīngi, ā, ki Te Atairangikaahu, he kaha te piringa me te honohono a Te Tai Rāwhiti, a Te, a Te Aitanga-a-Māhaki, me ngā whare. O ngā whare i tuwherahia nei e Korokī, Te Atairangikaahu, ā, kua roa, kua roa ēnei mahi tahi, ēnei piringa i roto anō i ngā taumaha. Mā tēnei whakaaetanga e renarena tonu ai te taukaea whakapapa. Kia kaua tātou e wareware i ērā tōna hononga. Māhinārangi, tūroro! Tērā hononga a tātou. Tāwhiao, te kani a Takirau. Kei te tangi kōkō te nākau i tēnei wā, ā, e huihui ngā tangata hoki nā mahara. Tērā hononga a tātai, inei, mai rānō. Ā, nāku te kī, te kani a Takirau, Tāwhiao, Apirana, Te Puia, Te Ātaarangi-kāhu, Uncle Bill, Te Kani Te Ua, rātou. Nā rātou te huarahi i para, hei oranga, hei painga mō tātou katoa. Kia ora ra te whanau nga hapu nga iwi o Waikato e. He tono ora tēnei i puta i te mate. I tīmata ai i te tangihana whai muri i a, i a Mitch. I roto o Mangatū, nāna, nā rangatahi, nā poi o, o te kāinga nei, i, i kōrerohia, i wānangahia, ko te pātai me pēhea tātou te tautoko i tēnei, i tō tātou Kuini. Ka puta mai te whakaaro, me tukuna te tono, haramai, mauria mai te poukai ki roto o Tūranga. Tīmata i reira, nō reira tēnei ka mihi ki tērā hunga a tātou, ngā tama, ngā poi o Mangatū. Ahakoa kua kotahi tau i mua i te poukai, me timata nga mahi ināianei. Me whakarite tātou ka tika, kei te haramai a Tainui, haramai a Tainui, haramai a Waikato ki roto i a tātou, tāua, o Tūranga, he mea nui tēnei mō tātou, nā uri, nā iwi o te kāinga. Ehara ko Māhaki anake. Hoi anō tā mātou e tautoko ake nei i te reo karanga kia haere tātou ki te Tai Rāwhiti, ki runga anō o Te Aitanga-a-Māhaki. He hirahira tēnei rā. Mātai Smith, Te Karere. Ataahua. Hoi anō rā e te iwi, ko tā tātou pū kōrero tōrangapū o te rā nei ko te māngai mō Ikaroa Rāwhiti a Cushla Te Ngaere Manuel, kei taku tuahine kāmehameha tēnā koe, nau mai anō ki tā tātou hōtaka ki a Te Karere, e mihi ana ki a koe, kia ora. Tēnā rawa atu koe e hoa. E hoa, ā, kotahi atu ki te hāputa o ngā take tōrangapū o te wā, ana, hei āpōpō, ā, te pānuitanga tuarua o te pire takutai moana, me māharahara rānei tātou te iwi Māori? Āe, me māharahara ka tika, Scotty. I mean, kei, kei te kite mātou ko tēnei kāwanatanga kei te anga whakamuri. Kei te takahi tēnei pire i, i te Tiriti, kei te takahi tēnei pire o te hiahia o tēnei pere i ngā kawenata kua whakatau i ngā tau o mua, ā, kei te takatakahi tēnei i ngā mana o ngā iwi me ngā hapu katoa kua whakaae ki ētahi atu whakataunga i ngā rā o mua. Ehara ko mātou anake te iwi Māori e āhua māharahara ki tēnei āhuatanga Scotty, ā, ko te Pāti Reipa, ko te, ko ngā pāti i tēnei taha o te whare, ā, ko ētahi o ngā minita o mua hoki o te Pāti Nāhinara kei te whakahē i tēnei whakaaro. Maha ngā whakahē, engari āe rānei ka whakarongo te kāwanatanga, engari kia kaha koe ki te tohe a te ahiahi āpōpō, Kush. Pa, take tuarua, kare kore kei te hurō te Tai Rāwhiti, inarā kua puta te pānui i te Kīngitanga, ka tū he poukai ki te Tai Rāwhiti. Ki ō whakaaro, ka pēhea nei te wairua i roto i te rohe o te Tai Rāwhiti i tēnei rongo o te wā nei, āe, ka tū he poukai ki te Tai Rāwhiti? Āe, i rongo rawa atu i te harikoa, i te pūrongo katahi anō ka pray atu. Ā, and tēnei te mihi atu ki a Te Aitanga a Māhaki e whakaora anō, e whakatinana anō i tā rātou hononga piri ki te Kīngitanga. And kei te rongo mātou i te wairua e ora ana i taua āhuatanga, ā, me te mea hoki, ā, ahakoa, he nui te mahi kei mua i a rātou ki te whakarite i tēnei hui Tino whakahirahira, kei te harikoa rawa atu rātou. A me te mihi hoki ki te Kuini a Ngā Wai Hono i te Pō me te Kīngitanga nā rātou i whakaae kia whakahaere ai tēnei hui. Rā nui tēnei mō koutou o Te Tairāwhiti, otirā mō tātou katoa te ao Māori nā te mea he hui tino whakahirahira te poukai aha Ahakoa ka tū ki hea puta noa i te motu. Rā nui tēnei, rā nui hoki āpōpō, i kōrero tāua mō te pānuitanga tuarua o te Pire Takutai Moana āpōpō hoki, nā, ka āta tohua e te Pāti Māori he ara hou mō rātou, arā, hei muri i te whakawahinga a te Pāremata i a Oriini Kaipara. Āe rānei e pai tonu ana kia mahi tahi koutou o Reipa ki te Pāti Māori, ahakoa ngā raru nui o te wā kua pā atu ki a rātou o te Pāti Māori, Āe rānei e pai ana kia mahi tahi tonu koutou ko Reipa, koutou o Reipa ki a, ki te Pāti Māori? A tuatahi Scotty, me, me mihi ki tērā o ā tāua, a tā māua hoa mahi o mua, a Ōrini i tōna ekenga ki roto o te Whare Paremata. Kāre e kore, ā, kei te whakahīhī rawa atu tana whānau whānui, ā, hei āpōpō, ā, ka puta tana kauhau tuatahi i roto i tēnei whare o tātou. Hoi anō rā, ahakoa ngā whakaritenga i waenganui i te Pāti Māori, me waiho wērā mā rātou e whakatika, mā rātou e whakawhiti whakaaro. Ko tā mātou o te Pāti Reipa, ka taea e mātou te mahi tahi me te pāti e whakaaro, ā, e aro nui nei i ngā kaupapa pēnei i a mātou, ā, tua, pērā i te Tiriti, ā, pērā i te whai mahi mō ngā tāngata katoa, pērā i te whai hauora mō ngā tāngata katoa, pērā i te whai kāinga. Nā reira, koirā tō mātou tū i tēnei wā, ahakoa kei te patapatai ētahi ka, ka taea tonu koutou te mahi tahi, tērā pea, kei te wātea tonu. Kia titiro whakamua tāua ināianei, Kush, ki ngā rangi whakatā e tū mai nei i te mea ka whakahaerehia ko ngā pōtitanga ā-rohe, ko ngā wāri Māori hoki ka pōtihia Kia ora, kia mate rānei, ki ō whakaaro, ka ora ngā wāri Māori, ka hinga rānei te nuinga o ngā wāri Māori? I a au e haere ana puta noa i Ikaroa Rāwhiti otirā Aotearoa, kei te pīrangi te nuinga kia mau tonu ngā wāri Māori. Hoi anō rā, ko tēnei te te pānui atu ki a koutou katoa, ka taea, mēnā ka taea atu koutou, ka puta atu koutou ki te pōti. Kei te mōhio au kua piki ake ngā kaute pōti, engari, ooh, I think ka 25 paeheni, paeheneti noa iho o mātou kua puta ki te pōti. Nā reira, mēnā kei te pīrangi tātou ki te mau i ngā wāri Māori, haere atu ki te pōti, e hoa mā. Ka rawe, ka rawe. Rerehua te wahine, rerehua ngā kōrero e mihi ana ki a koe, Kush. Rawe te whakarongo atu ki ēnā whakaaro i tēnei rā, i runga i tēnei taumata o te karere, ka mihi te ngākau ki a koe, ka whakawhetai atu ki a koe e mihi ana, tēnā koe. Kia ora Scotty. Kāti e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, kua roa ngā iwi o te rohe o Pare Hauraki e taka-ā-roto ana i te kino haeretanga o te ora o Tīkapa Moana. Engari tērā pea, he ara whakamua kua hua ake, kia mau tonu mai, haere ake nei ko ngā whakamārama. Taki hoki mai anō ki te karere, ahakoa te maroke hengahenga o ngā kōrero raraunga ki te nuinga o tātou, tērā tētahi hōtaka hou kei te reo tātaki o Aotearoa e mahi nui ana kia hihiri kē taua kaupapa. Ko tā te hōtaka Counting the Beat he ruku hohonu ki ngā raraunga e hāngai pū ana ki a tātou o tēnei whenua. Ā tātou mahi whakaipoipo, ō tātou whakaaro ki te moni, ō tātou whakaaro ki te hauora, ā tātou mahi o ia rā. I kōrero a Te Ōkiwa McLean ki te kaiwhakataki, ki a Tāmati Rimene Sproat, kia tahuri ake tātou ki tāna pūrongo. He hōtaka hou, e ruku rētō ana ki te tūhura he aha te Aotearoatanga. I'm criss-crossing Aotearoa to meet the folks behind the numbers. Mā te tatau i ngā raraunga. Ahakoa pēhea tō tahuri ake, he raraunga kei reira. Tō tātou ao, he ao raraunga. Ko Counting the Beat te hōtaka e whakatakina ana e Tāmati Rimene Sproat. He whakaemi i ngā raraunga e puta ai ngā kōrero a te tangata. I'm coming home with some treats. E whā ngā wāhanga o te terenga nei a Te Reo Tātaki e whakatahuri ana i ngā nama e kitea ai, e rangona ai ngā āhuatanga o ia rā. Ko te moni, te hauora, ngā tūhonotanga ā-hapori tērā. Kei reira kē te kura huna, kei reira kē ngā kōrero whakahirahira ki au kei te tangata tonu. Nā reira, ko tā mātou he whakaaho i te raraunga, he piu atu hei totō mai i te kōrero a te tangata, i ngā wheako o te tangata, e kite ai tātou i te ātaahua me te hirahira o te raraunga. Ā, taumaha hārukiruki ana aua tatauranga mō te Māori, Ko te Māori hoki te papa i ngā take pōharatanga, hauora, take ture anō rā. He had a love for the whenua. And a handsome bugger at that too. Handsome bugger at that too. I think I got those genes. Just quietly. Me te aha i roto i ana rangahautanga huri i te motu, tērā ētahi āhuatanga hou i tūhuratia e Rīmene Sproat, mōna anō. Me pēhea e kore ai e whai wāhi mai taku whānau ake i whakamahi pea i te raraunga hei tūhura i ērā kōrero i noho muna i roto i ahau, i roto i taku ake whānau mō te hia nei tau. Ehara i te mea he tātai noa i ngā nama engari kē he wero i a tātou, he aha nei te tikanga o ēnei whika, he aha hoki ngā āhuatanga me panoni. Kua kore e taea e te raraunga te rūkahu, engari anō te tangata, nā reira kei te, kei te raraunga, kei ngā nama, ngā kōrero tika, ngā kōrero pono mō tātou, mō te, mō te iwi Māori, mō Aotearoa whānui. Mō te whānuitanga, mātakina te hōtaka hei te haurua i te waru karaka te pō nei i runga i a Hōngere Tuatahi. Te Okiwa McLean, Te Karere. Kāti, kua roa ngā iwi o te rohe o Pare Hauraki e taka ā-roto ana i te kino haeretanga o te ora o Tīkapa Moana. Engari tērā pea he ara whakamua kua hua ake i tā te Pāremata whakaae ki ētahi tukanga hou mō te moana i te rohe o Hauraki. Heoi, nā wai te kaupapa i tika, kātahi ka hēke atu anō i te panonitanga meneti mutunga nei o ētahi o ngā tukanga e hāngai pū ana ki ngā pakihi hao ika. Me te whakaaro ake o ētahi ināianei, he aha koia te mea nui? Ko te ora o te moana, ko te ora rānei o te tōrangapū? Kei a Mārena Mane te pūrongo. Ka manaakitia tēnei pire i ngā wāhi hou e 19 e kaha tāmate haere ana. Tino harikoa mātou, te iwi o Ngāi Tai ki Tāmaki, ā, heoi, ā, He nui tonu te mahi hei manaaki i a Tīkapa Moana. Long awaited and looking forward to the Minister to bring this much needed protection for the Hauraki Gulf into force. I ngā rautau maha ki muri kua kite a Ngāi Tai ki Tāmaki te hekenga o te oranga o Tīkapa Moana. Pēnei i te mimiti o tōna mauri nā te ngaro o ngā mahinga mātaitai. E 700,000 tana o te parahua nō te kūrae o Kaipara me te pikinga o te pāmahana o te moana. Kua pā katoa ēnei āhuatanga ki ngā marae 191 e noho tata ana ki te takutai me te kaha heke o ngā ika o te moana. So we're right on this cusp of act now or we won't have anything later. Kua tukuna e te Manatū Taiao me Tatauranga Aotearoa tā rāua pūrongo hou e whakaatu ana i te pēhitanga o te āhuarangi me ngā mahi a te tangata ki runga i a Tikapa Moana. It doesn't tell us anything new from what we as iwi Māori know and I think some of the things that's really useful for, for the broader country to understand around the impact on the ocean is that moana and whenua And what happens in both spaces is directly related. He tohu nui tēnei whakatau mō Tikapa Moana me tōna kaha manaaki i tēnei wā. Heoi anō ko te wero nui kei muri i a tātou kia whakahokia mai te oranga o tēnei taonga mō ngā reanga kei te heke mai. Ka whakatū te pire i ngā wāhi tiaki papa moana e rima me ngā wāhi tiaki taumata teitei e 12. Ka aukati i te nuinga o ngā mahi hī ika. Engari nā tēnei panonitanga tōmuri pēnei i te mahi hī ika tauhokohoko, kua puta ngā whakahahani. The last minute changes are not in the spirit of the purpose of the bill. However, I think it's important for us to look forward from this point. Um, the bill passing into legislation is a huge deal for the Hauraki Gulf. We don't understand at a great level of detail the specifics around the permits that have been proposed to be issued for commercial fishing, but we do understand that it will be specific to certain methodologies, i.e. ring net fishing, and they will be restricted in number of operators. That's what we've heard. Mā te ture nei, te ture hou, e taea te kī e anga whakamua ana tātou ki te tiaki i a Tīkapa Moana, engari he take anō kei te haere, koirā tō mātou e whaiwhai ana i tēnei wā. Ka tīmata te ture i te mutunga o te tau nei, kua tīmata kē te aroturuki i te wai, ā, kei te haere mai hoki ngā pūtea whakaora. Mārena Mane, Te Karere. Kāti, ka tahuri ki ngā huarere o te wā a te raro pōtehetehe e tū mai nei, nā reira kei neke, kei kori, kia mau kē mai e te iwi. Ka tangi te tītī, ka tangi te kaka, ka tangi E te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. te kaka, ka tangi te tītī, ka tangi te kaka, ka tangi a au. Ki te reo kōkiri, ki te reo karanga, tūrei, mauri ora e. Nō reira e kare mā koe nā tā te karere mō tēnei rā tūrou, parea tūrou, Hawaiki.